dwi'n byw yn Llwyn Celyn, sef rhan o Gilgeran, pentre bach wrth y meiled o'r orsaf yng Nghilgeran yw Llwyn Celyn. A i ni wedi bod yn gweithredu fel pwyllgor iaith a threftadaeth yn yr ardal nawr ers tua 15 mlynedd, siŵr o fod. Dechreuodd yr pwyllgor yma wedi adolygiad gyda Preseli o'r hyn oedd eisiau yn yr ardal yma o ran gwella bywyd cymdeithasol yr ardal. Yr unig un sydd yn dal i fynd yw'r pwyllgor iaith a threftadaeth, ac i ni yn gwneud gwahanol prosiectau, ond un peth sydd yn cael ei wneud bob blwyddyn, sef dwy waith y flwyddyn, yw corw Cilgeran. Nawr, mae'r pwyllgor iaith a threftadaeth yn mynd gyda'i gilydd oherwydd bod ni am gadw elfen o'r iaith Gymraeg yn fyw ac yn iach yn Gilgeran, ac i ni yn gweithredu'r pwyllgor yn ddwyieithog. Mae'r papur corw Cilgeran hefyd yn ddwyieithog drwyddo draw. I ni yn gwneud ein pwyllgorau hefyd yn ddwyieithog, ac mae cydweithrediad gwych gyda ni rhwng aelodau yr pwyllgor. Aelodau newydd afodied, rhai sydd wedi bod yn y pentre eriod, a newydd afodied hwyrach o Gymru Cymraeg fel dwi a nifer o rhai eraill ar y pwyllgor. Nawr, ry'n ni ddim yn cwrdd bob mis, ond ry'n ni'n cwrdd fel bod angen, ac fel bod prosiect sydd gyda ni yn galw amdano ni gwrdd a gweud y gwir. Un prosiect a barodd i ni gwrdd yn wythnosol nôl yn 2007 oedd olrhain hanes lluniau, hanes mewn lluniau o'r ardal o 1920 ymlaen i'r dydd presennol. Nawr wrth gwrs mae gyda ni yng Nghilgeran y Tom Matthias oedd wedi llunio hanes yr ardal yma mewn lluniau o'r flwyddyn 1910 ymlaen i 1920. Felly, eithon ni gadw fynd gyda'r hanes yna trwy luniau ymlaen i data flwyddyn 2007. Ac fe lunio ni lyfr, cyhoeddi'r llyfr yn 2007 felly, ac fe werthodd e allan yn llwyr. Eithon ni ail brintiau ohono fe, ac mae hwnnw hefyd wedi gwerthu allan. Prosiect arall fydd gyda ni oedd eto ynghylch mewn cysylltiad gyda Tom Matthias oedd defnyddio yr kiosg ffôn oedd ger llaw i gartrefe i wneud amgueddfa o'r lluniau oedd e wedi dynnu er cof amdano fe ac fel bod pobl ar y dal yn gwybod am fodolaeth Tom Matthias gan ei fod e i dat 1970 wedi cael ei anghofio amdano fe'n llwyr. Yr hyn sydd nawr gyda ni fel prosiect yw pwmp y pentre. Mae yna gai yn Gilgeran o'r enw Parc y Pwmp. A mae hwnna wedi newid dros y blynyddoedd i Parc y Plwmp. Ond mae'r pwmp i gael yn yr cai o hyd. A i ni wrthi wedi clynhau'r safle o'i gwmpas e, ac ar un o bryd yn mynd ati i beintio'r pwmp ac adnewyddu rhywfaint ohono fe hefyd. Ond yr hyn sydd yn cadw ni gyda'n gilydd fel pwyllgor iaith y threftadaeth yw corw Cilgeran. Ac mae gyda ni yr un sy'n adolygu'r gwaith yn ni yw Janine Wimmerst. Mae hi yn weithgar dros ben. Mae hi wedi dysgu Cymraeg ac mae hi yn gallu'r cyfathrebu yn Gymraeg a Saesneg ac yn deall y ddwy iaith pan bod ni'n dod i adolygu'r gwaith ar y papur. Mae'r papur yna, dyma fe fan hyn, sef corw Cilgeran yn allan dwy waith y flwyddyn a mae gyda ni ddigon o ddeunydd i roi yn ddyfe bob blwyddyn. I ni'n edrych ymlaen i feddwl o hyd ac i weld pwy brosiect fydd y brosiect nesaf i ni'n neud. A i ni'n lwcus dros ben bod yna grŵp o bobl sydd yn fodlon mynd ati i weithio yn galed ac grŵp o bobl hefyd sydd yn dymlaen gyda'i gilydd yn dda. A mae hynny wrth gwrs yn bwysig iawn pan bod gyda ni dwy gymdeithas
yn yr ardal, sef yr mewnfudwyr sydd yn ddi-Gymraeg I ddechrau, yn dysgu Cymraeg, ac wedyn yr ni sydd yn felly newydd afodied o'n Gymru Cymraeg hefyd a'r Cymru Cymraeg sydd yng Nghilgeran yn wreiddiol. Felly ni'n cyd ymddwyn yn dda gyda'n gilydd yma. Ac mae hynna yn cael ei ddangos yn yr hyn mae'r Pwyllgor Iaith y Threftadaeth wedi'i wneud dros y blynyddau. Rhian Green ydw i, dwi'n byw ym Mhenybryn, ond ges i'n fagu yn Nghilgeran dros nesa I Emyr Phillips. Dwi'n enwebu Emyr achos bod e'n llawn heiddi'r wobr yma. Mae e'n berson frwdfrydig iawn dros y iaith Gymraeg. Fe fuodd e'n ar ôl ymddeol fel prifathro yn Ysgol Eglwysŵrw. Mae wedi bod yn dysgu Cymraeg i oedolion yn y pentre. Ac er mae wedi ymddeol o hwnna nawr, mae hefyd yn dysgu Cymraeg i oedolion yn y pentre yn ei amser ei hun yn y tŷ. Mae e'n cadeirydd ar y Pwyllgor Iaith a Trefdadaeth y pentre. Lle mae'n gweithio'n galed iawn I sicrhau iaith yn y pentre a diwylliant Cymraeg yr ardal yn creu gwahanol prosiectau a maen nhw'n dod allan gyda cylchgrawn corwg dwywaith y flwyddyn lle mae os y popeth yn ddwyieithog a mae'r iaith yn cael gynloriaeth. Mae'r Pwyllgor Iaith y Threftadaeth yn crynhoi gyda'i gilydd gwahanol bobl sydd yn y gymdeithas ac yn ei gwneud nhw'n un. Mae yna bwysigrwydd I ddwy iaith yn y Pwyllgor Iaith y Threftadaeth, felly mae hynna yn dangos bod modd I gyfuno y mewnfudwyr gyda ni y rhai sydd wedi bod yn yr ardal ers amser hir, y brodorion yn llwyr.